Lakhain ko rapo nilip MEC constituency ke parlo apar Panjan hawar sartheti sorong Panjan LP school along kedamtang aruni phai inquiry ni anerlo porphai isira ajitim apor malom case emate karbilo charlia song arpuka chelaramai padopon kedamtang surihini rakresir ke baningkan nilip case Panjan aro sengdet pen pinangan apor katiku kedokok mate halaso hut asap ki claim kedam kepa phido chera joini kedam tang aruni phai inquiry ni puthot kewang jilang ani nirib along inglong na pen thoi malom kidu kisung pen kaprek asai anso se KSA mate Karbi Students Association Panjan aro puthot kapang tang thuji aphan ar pukimi chepek konthulo bangso hut kadukawe chingwai ponsar pen aphi longkiri terang aphan mai phula pen ores ti so aphan dun mai phu Robinson teron aphan kongchun bang Dear Kim Killing aphan rap chun bang la pen anparta Paul Gretson kathar aphan pachithang chun bang pen anparta ki ongdung aphan frek jam ar pula pen klem bang phu pekpon bangso ar pukimi kache pega mai long nilip arat akisung ahut karjap dun thipji la pen loke charlie kapa phidun nai loke charlie ahemalong antami humri damsi gunat savalong grade C grade D kelia school ahem sitami ka humri dam jialam theta chithan pontu karbilo charlia song batang de la lamdeng road kese ben bangke labange ot thip khanyang lo kake stamen lafan bangke apor PG lapen RDP tom abras pen nanglok lapen district lapen central committee pen stamen lake RDP be pi convect to lake loke charlie ke thek kinang sot ke charlie avi pulote jakong kawe asonlo loke thek ke do ke nang sot loke thek atuma hin pensi moarni si ke hemprekta longchi lasi loke charlie hin ke japonchi aphan sai ke deng ponalong chirap chito do nangchi pusi mai pholam thelong ningji pon misen ban sikai ke ta klebon po papen kese ke pang tangi pan kai ke stami ready po pujalang dum chichat lo lapen yutum tami pin khat pon lo lapen alang tum han pini resolution along bangke lapson se chirai pon lo je dak non apora bangke la school ka visit lahai bang ya kinang sot posi yutum pini chingwai pon pate pon lo koilamati pen samsung ingti karbieng long live